Tervelt 30% naistest on täna lähisuhtes kogenud vaimset vägivalda. Politseini jõuab aina rohkem avaldusi inimestelt, kes on langenud vaimse terrori ohvriks. Seejuures ütleb aga seadus, et ähvardamist on võimalik karistada vaid juhul, kui ka päriselt on alust arvata, et see viiakse täide. See tähendab seda, et esmalt enne, kui me üldse saame menetlus alustada, peame aru saama, et kas see ähvardaja või see isik omab üldse sellist tausta, et ta võiks või meil tekib mingisugunegi indikatsioon, et ta on siis võimeline selle ähvarduse täide viima, ehk siis on ta varasemalt oma elus samalaadseid rikkumisi toime pannud. Selline sõnastus jätab aga täna paljud abita, sest inimesed, kes kipuvad teiste elu ja vara kallale, ei pruugi muud moodi kuidagi politsei huviorbiiti sattuda. Sellisel juhul jääb politseile ka vähe valikuid. Me kindlasti võtame alati ühendust nii kannataja poolega kui ka siis ähvardaja poolega ja vähemasti teeme ära need preventatiivsed vestlused, et see olukord ei eskaleeruks. Justiitsministeerium on nüüd valmis saanud väljatöötamiskavatsuse, mis muudaks ainuüksi ähvardamise karistatavaks. See tähendab, et tulevikus on võimalik süüteo koosseis koostada olenemata sellest, millises sõnastuses ähvardaja seda teeb ja kas see on usutav või mitte. Eelkõige räägime siin perevägivalla või lähisuhtevägivalla asjadest, kus on sageli olukorrad, kus on väga pikki aastaid vaimse vägivallaga tegemist, aga füüsilist vägivalda võib-olla pole üldse või see läheb kiiresti mööda, seda ei ole samuti tõendatud, et siis oleks selge ka kannatanute poolelt, et see on asi, millega politseisse pöörduda. Täna on veel lahtine, kuivõrd see politsei jaoks päriselt tööd lihtsustab. See võib anda selgemad juhised, kuid samas loob ka võimaluse menetluskoormuse suurenemiseks. Suures pildis on ju vaimse vägivalla puhul tegemist sõna vastu olukorraga. Esimesed kaasamisringid, mis meil on olnud, on ka selle ühe murekoha välja toonud, et jah, küsimus on väga oluline, aga karta võib valekaebuste kasvu. Kõik, mida on võimalik jällegi tõendada, seda saab tõendada ja sealt saab siis edasi minna. Kindlasti on oluline seda rõhutada, et mitte kedagi ei mõisteta Eestis süüdi, kui ei ole veenvaid tõendeid, et see süü tõesti olemas on. Ministeerium näeb ette, et juhul, kui väärkohtlemise käigus ei teki püsivat tervisekahjustust, oleks võimalik seda karistada praeguse 1-aastase vangistuse asemel 3 aastaga. Sama pikk karistus võiks oodata ka teise inimese vaimse tervise kahjustamise eest. Lisaks vaimsele vägivallale soovib ministeerium tugevamalt fookusesse võtta ka loomaomanikud. Kui täna on võimalik loomapidamise õigus peatada ainult juhul, kui omanik on oma lemmiku suhtes vägivaldne, siis tulevikus tekiks võimalus loomad ära võtta ka juhul, kui lemmik ründab teisi. Ainuüksi viimase aasta jooksul on meediast läbi käinud mitu juhtumit, kus ühe ja sama omaniku agressiivne lemmik ründab korduvalt naabreid ja juhuslikke möödujaid. Seejuures võimaldab tänane seadus määrata ainult rahalise trahvi. Muudatuse korral saaks ära keelata ka loomade pidamise kuni 5 aastaks. Praegu on see pandud, et seda saab kohaldada ainult kohus. Ja siis meie väljatöötamiskavatsuses püstitame küsimuse, et võib-olla peaks selle võimaluse andma ka kohtuvälisele menetlejale, et ka politsei saaks seda lisakaristust kohaldada. Sellele peab kõik eelnema ennem järelevalve ennetavad meetmed. Ehk siis kui need enam ei tööta, et siis me läheme selle äärmuslikuma meetme poole. Aga täna meil ongi probleem ju ikkagi järelevalves, ehk just, et see ei toimi. Et see on nagu see kõige suurem fookus, mida peaks kõige esmajoones muutma. Selle muudatuse mõju on ka see, et mis saab nendest olemasolevatest loomadest. Tekib murekoht, et kas me hakkame järelevalve puuduseid loomade tapmise kaudu siis kuidagi lahendama. Ma möönan ja me väljatöötamiskavas ütlesime, et kõige probleemsem ongi, et me võime ju seaduse panna, et võtame tal selle loomapidamise keelame ära, aga loomi on väga erinevad, tõukoerad. Täna on seega muudatuse osas veel 10 lahtiseid otsi. Väljatöötamiskavatsusele ootab ministeerium tagasisidet maikuu lõpuni ning reaalne eelnõu peaks valmima sügiseks.